Ma peya en otimme, pien gin ma otimme en aye nongo ni ngom eni ni ladit Prime Minister gin ki ladit ma doro kit ma ker kwaro myero gubed kwede macalo Rwot Colin Atiko kicwalo waraga botgi ni gin dong gucit oket cinggi wek ngom-mi dong kicat woko bot jo me National Social Security Fund. Ci jo waco ni no, wan kong wek kong kilwong rwodi. Ok, ka apenyo man ladit Rwot, pien iloko lok mo ma pire tek ma iwacci ni, ka gwok inen jami pe tye ka timme kakare, ci gwok kong kicoki wa inge ka kenyo pe tye ka wot maber tutwal, yubbe kong ka man ci gwoko nyo pien angeyo ni kubino nongo tam jo mukene ma nongo penyo lapeny calo an-ni bene nongo tye ma gipenyo ki wa a onyo gwok kong en ma dong tin dong keto i mok enoni nongo wun kong kicel mo coko man lapeny me acel ki dong me aryo ma amyero apeny en kancol pa rwodi Man ma gin aye giwiro lawi rwodi, lawi rwodi. En kancol enoni bene en acel ma kubbi dong gumoko tamme eni kece nyo dok pat. Ya ki dong lapeny mukene ma atye kwede ladit Rwot ene ni i kom dano ma i kom rwodi ma an anenogi ma gin gubedo i president list guguro luco lok angeya ci guloko kwedgi ni Mapat ki nyige abongwena, boro abongwen apar moni ma gubedo tye i kacokke li enoni, adi mukene ma tye ki kodi cwakke eni. Ki dong me angwenne, gwoko nyo en ma wun wutye ki tam ni omyero alokaloka obed tye i ker kwaro-ni. Gwok bene onongo tye rwodi mukene ma gineno gitye pat ma gwok gineno calo iwacci onongo pud ladit-ti omyero omedde ki doro wi ker kwaro coli. Kakare. Acako ki lapeny ma ijiko kwede, neno pa rwodi tye papat. Neno pa rwodi ma tye papat-ti, wan rwodi ma wangwa oyabo ma wanongo ni bal tye, en aye en wan wamito ni alaloka gutimme. Rwodi ma pud wanggi peya oyabo ma gin pe ngeyo ngo ma tye ka timme, gin tye ka ngo? Ka waco ni omyero en komedde. Gin acel ma myero Acholi gunge, Wanongo peko madit pingo Acholi pol kare giloko ento jami pe timme. Pingo kadi i kite me riyo tal koni ka kaka otiyo ticgi won kom me kaka olu omiyo luto acel aryo mo eh? Latinni romo a cito bot munu kimako itwero pien cik ma Acholi tye kwede lege lege onyo peke eh? Weko gamente pe woro cik pa Acholi. Ci wanongo peko madit. Nene iwacci peya kicoyo bene wa gin mo. Wanongo peko madit pingo twon Acholi kare peke ni mwaka alip aryo ki angwen ladit Acana ocito ki dul pa ludito mo ci ocito ocoyo ker kwaro ma Uganda ngeyo ker kwaro Acholi macalo dul pa ngat acel macalo en pa Acana ki jo mo ni. I te dul ma kilwongo ni dul ma gitimo biacara, watye ki waragane ka maleng. Wan macalo rwodi-ni pe wabange. Mung eni-ni pingo pi kare malac eni-ni ka onongo en mito tela maber ni kikonye wek cik omokke gamente gunge pingo okano ko? Man gin acel ma rwodi pe ngeyo. Nying ludito ma en ocoyo i te dul me biacara ma ka mege-ni weng wan ongeyo tye. Ma ka pe kityeko lokke maber, wabino doto dano eno me neno ni en ocito ocato Acholi, ocito orwenyo Acholi dok obedo ka tic ki nya Acholi me nongo jami ma pe bino bot Acholi. Cito i te biacarane. Me aryo. Ladit ma pud peya idonyo i me aryo. Kakare. Iwaco tam pa rwodi padi padi. Kakare. Dong ki i neno ma megi. Kobbe dong watye ki lok ki democracy mene madwonge ni tye ki neno ni yung ka kwene maber yung botwu ni kece nyo en yung kuca ma nongo myero ladit omedde ki tela ni. Kakare, wan wangeyo maber ni dul pa rwodi ma gineno ni alokaloka nyo cik myero obed tye gidwong. Pien jo mukene gubedo awaca ni, Oo, rwodi-ni mono guwire, rwot-ti mono obedo nini, rwot-ti mono anga? Eh, lok obedo mapol. Ento ka kiwaco ni kiti ki rwodi ma guwire i Acholi, ngat mo pe romo, leb mono waco pe romo challenging an. Eh, rwodi ma kiwaco ni tye ki moo i komgi pe o apar wiye aboro, kom rwodi pyerabic ki wiye-ni. Kakare. Eh? Pien i kare ma kiketo rwodi, in inongo ni ot ker moni nongo onongo tye ka gwoko agwoka pe ye me wire. Ah, I kare ma muni gibino nongo okwanyo bul ker ki i ot moni pien mono guniang ni Acholi kare tekogi tye i bul. Ka calo wan omegowa ni kwedi, eh? Ah, gwoke kwariwa gubedo omego. Eh? Inongo ni Ka ena mono gubino ni, an atye acobo mitigi, ento in pe icobo mitigi. An aromo tic ki mono nyo mono bino kwanyo mere bulo ki i ot ker, keto bota tetek. Eh? Ento kwariwa, tipo pa kwariwa pe obiye. Inongo ni dong otta-ni, ka an dong awacci awire ma iwaco ni moo kiketo i koma, iwire ngo? Dano tiko to atoa. Dano tiko to atoa. Oweko mere dong koni kicoko mere nying ni pien in i Rwot. Ento nongo Rwot ma tye ki ongono i kome ma pe wire. Dok bene kadi ka iwaco ni kiwii pe obiye. Dul pa rwot nongo bene tye. Inongo ni dul ma nongo tye ka gwoko Rwot, dul ma nongo pe nongo ot ker. Kobedo caa-ni rwodi mapol tye ma ngo ma kwogi tye ka rweny. Inongo lutino ma nongo peya kiwirogi rwodi ma bulu bulu bene nongo tye ma peya kiyubogi ki dong ngon mogo ma nongo tye dyekal ma meno wa tye ni ka alokaloka bibedo tye alokaloka ni kudub wa i kom rwodi ma nyinggi tye i ker kwaro onyo rwodi ma nyinggi pe i ker kwaro. Tye rwodi mukene tye woko kuca ma nongo kom Rwot kikome, ento gitye ka ling woko i wiye. Mukene Rwot kalam ma nongo tye kany ma pe kiwiro-ni, en aye nongo kingeyo tye kany. Kikweda ni omyero kudok koko piny wa i kom rwodi woko weng naka wan ma waloko-ni. Pien rwodi ma nyinggi tye onyo rwodi ma ca okene giwaco ni gin pe oyero ka nga-gi-ni, Wodi manok ma pe o pyeraryo ma gin aye nongo kiwirogi gitye. Ladit iloko ka kenyo maber pien ni man ingeyo wan calo co lok angeya ki dong an bene calo lakwed pol kare lok nonga ma i kine kenyo bene lok munonga ene ni ladit ma wun wuketo calo iwe dano mumito kong odor kong opic madit-ti Pi tutunu, macalo ladit Rwot Apire, en bene pe tye i kin jo man ma kiwirogi-ni. Mono ripot ma okatti gire botwa. Angeyo ni bedo calo ker gamone pe romo bedo yot tutwal boti, ento eyo, apwoyo, apwoyo. Wan wangeyo maber ni i te ker mo keken kudi i lobo Acholi, ker mo ma kiwaco ni koko peke iye peke. Kadi wa cana ma tye-ni wan wangeyo dano mapol gubedo ka winyo. Wa mung me wir ma ca okene kiwiro ki en ma iwaco ni ok kingayo ka mo-ni eko pien ka mo-ni ka diwok ki iye ci obimoko ada ni in i Rwot ka in pe Rwot ci pe bikato wiro eh pe kiwok ki ka kenyo ma nyutti tye rwodi mukene ma dong wire ki moo mo bit eh ci dong iwaco ni kiwir wir kikome ba kiwiri ki moo ya kicwali i nyim abila me ker eh dok i bul ker ki kwer me Acholi kikome ni ot eno aye kiwire kwede. Akela ka wacone ni, Diki maca kany ma ker tye iye, wan pe wamito ni rwodi gucit i kot pa Miri ni an aye rwot me tito history. Ka kitito history ongane ko. Ka calo an, telle tye i kin an gwok omera mo, ah in i rwot, an pe arwot ka nga gini. Ki nung dyang acel, ludito me ker mo-ni gin ocito ogate agata i kom dyang-ngo, kikunyo bur, ci dyange kibineko, wene kicelo i bur, ludito gilamo doggi. Wan ma dong ca okene watye otelle wan omera-ni, abila wan okwonge, abila pa kwarina, an nen tin dong abikano bur wene, remo ma oonyo i bur-ni, wer mucito i bur-ni, ka an pe arwot, acit toka i ngom. Meno kot pa cwali ma kinongo ni anga kikome ma latin ker. Pien wi won cene romo bino ni an a rwot ca okene naka adiyo ngat ma ngo. Meno gire ma ogwok ma di pe. Eneno cik ma wabimoko ni weng kede an rwot amito ni kuwok ki i koma. Ka an pa rwot abila pa kwariwa ki lwak aye moko. Meno jami ma atamo ni wiri ma kombeddi tye ni weng rwodi pud tye ngaro ngaro. Naka giwaco ni laa pa rwodi ma mako ngat mo ca okene atir atir peke ni pien jami tye mapol ma onyobbe. Ci wan omito ni wacak ki lawic. Dano ma waketo ni kede ka lok tye i kome ka nga wan pe okwero. Gin oweko wawacci kubed dwe adek. Miyo me jolo mere wek kong ngo? Kimok cik. Diki ka dong kimoko cik ci dong rwodi gineno jami malac i kom ngat ma kibiketone dong macalo lawic. Ngatto kibino mokone, pe kibino ka wiro. Kadi wa cana pe kiwiro. Pe tye rwotto mo i Acholi ma kiwiro ki moo pa ngo? Pa Acholi. Gwok kara kwanyo moo ki pa tango ki pa dibe ki kwene. Kibino ka moko ci kiyubo yub ento pe kom wir. Eh? Acholi pe ki king acel. Eh? Weko pe ngat mo moko ni okay, kudi acana ma tye ni nino mo acel ma kiketo en i kom-mi kikelo moo, obedo i kac, obedo i abila, kiwiro ka nga gini. En kiwiro en ki moo pa pa yira ki kwer pa ngo? Pa payira. Eh? Apokapoka nongo tye madit ma dano pe niang ni kiwiro eh? Kimoko kwer bedo tye ento pe wir. Neno wai. Kakany an atamo ni olu jo ma giniang jami macalo kit man-ni guniang apokapoka i kin lawic kacel ki rwot moo ma kiwiro. Tye bal mapol ma obedo ka timme ento amito alok i kom man ma kombeddi dong okelo lok mapol. Pien ka wiya po i press conference ma wan wabedo tye iye, waneno kwan me bal ma ladit rwot ma megwa calo Onen David Acana me aryo opoto i te bal aparadek ma mukene maraco ma dong winye tutwal i it dano ma winye lok me camcana ma me acel lok me cato ngom ngom en man ma ladit lobo Yoweri Kaguta Museveni omiyo me timo tic pa Acholi nongo ka dong aloko gwok i leb me ker kwaro Acholi ki dong mukene ma bene winye marac eyo. En aye wan onongo watamo ni lok onongo pe oket ata kiti. Kakare. Wanongo ni omyero wan ocit obed piny macalo rwodi. Kakare. Pien tye ludito mukene ma tye i kal kinyo ma kadi ka pe rwot inongo dong cure ka waco ni in i won kom me kaka in pe rwot. Ma bene loko kede ni bino cwo i wii. Woro dong peke. Ma bene nongo jo ma pe rwodi aye oketogi. Kakare. Oweko i ada kiniga ki cwer cwiny pa rwodi tye matek. Dong kele i kom lok ma in iwaco. Wan onongo watamo ni lok-ki kiloko i ot. Nino ma kimoko ena dong lawor nino dwe pyeraryo-ni, onongo wan ocwalo kwac bote ni elwong rwodi, peko tye. Ma peya en otimme, pien gin mutimme en aye nongo ni ngom mene ni Ladit Prime Minister gin ki ladit ma doro kit ma ker kwaro myero gubed kwede macalo Rwot Colin Atiko kicwalo waraga botgi ni gin dong gucit oket cinggi wek ngom-mi dong kicat oko bot jo me National Social Security Fund. Ci jo waco no wan kong wek kong kilwong rwodi ka wan ocato ngom-mi oko ci pe romo Acholi pe romo tweyo woko. Wek kilwong rwodi, ci ka ginongo ni romo catte ki tyen lokke mito cato ni loko mo peke. Ka kenyo en kanya dong lok ocakke ki iye no. Ci lok dong okate ki kany, ka pe kito, ka wun wudege an anongo yo mukene me weko jo mukene keto cinggi. Dong ka moko, ka imoko ada ni anongo ngommi, dok mitte ni ludito ker aye dok oket cinggi ka ngom ma okemo komi macalo an Rwot-ti. Pe dok mitte ni acit anong lakwena nyo council of elders ma ka mega guket cinggi. An alwongo omera, alwongo lutina, alwongo dakona, aketo cinggi ko. Pe dok mitte ni omyero icit icate. So tyen lokke ni mokke ni ngom mo pe ngom pa ngat acel. Oweko ma ludito guketo cinggi kiwacci in kong ilwong ludito. En pe olwongo ludito, pe bene oye kicoyo waraga bote, watye ki kopi me waraga me lwongo wang adek kulu, watye ki kopi me waraga me warning pe imedde ki ngo pien ki yo ngeye doki yub me cato ngom tye ka medde ma bene ki yo ngeye doki kicito anyim me weko rwodi mukene dok ocito oketo cinggi ko eh ci i ada wacito naka mi o mi ma wanongo ngat ma jo ma tye ki miti me wil wacoyo waraga botgi gin bene ogamo waraga gu receiving guketo stamp gi wacwalo bene bote ci wanongo ni no in pud ilwong kacokke ma wan waneno kacokke ni myero kubed tye ma dong eno pe otimme paka wa dong Governing Council ladit ma doro yub enono area enono macalo Colin dong okati ki neno me lwongo kacokke pien en bene tye ki twero ci ada inongo ni ma en olwongo kacokke pien ka koko tye i kom wego, koko tye i kom mego, koko tye i kom latin kayo, latin cugu pe romo lwongo ludito kadi ka kineno ni kero pa ladit Colin ma Rwidi aye oketo en iye-ni pe onongo pore. Ka paco tye ka wang, in pe igoyo duru? Ka kigoyo duru, in dok iwaco, aa, pe obin, pe obin. In oloko atata. In ngat ma pe mito ni kiyub iye-ni, ye wek rwodi gubin. Ka rwodi bene obino omoko ni lwongo-ni ba lwongo me atata ba, kiloko mot ci kidok bene. Ci oweko nino ma kimoko bene onongo ni ocito oloko i ot maber, wanongo dong gin ma kunu pat, mony dong gero tye, jami mapol dong ocako timme kenyo. Jami mutimme i Ker Kwaro diki maca pien wawinyo nguru nguru ni kilwongo kacokke i nino dwe aboro. Ongon kir marac otimme i kal. Rwodi tye ki tipo ki moo i komgi. Wan macalo rwodi ma wao kunnu ki rwodi ma nongo pe guo kunnu myero gunge ni kir dong otimmeko i gang kal. Ma myero kitum. Ma myero kitum. Eh? Pien ma kicito mony obedo ka belle ki rwodi i doggola, nongo kijuki rwodi ma gucito bene olu kijologi i te yat. Eh? Acholi ka paco in ipong i dano i dyeceng nongo agwok in oburu.